Masiqhubekeke ke nge-subtraction. Masenze ke umzekelo wethu wokuqala. Mandithi ndino 5 minus 3. Ingaba impendulo siyifumana njani? Zininzi ke indlela yokuthi sifumane impendulo ka-5 minus 3. Masiqale ke. Mandithi ndinama-apile amayi-5 nanga ke. 1, 2, 3, 4, 5. Yebo? Ndizawuthi ke ngoku minus 3. Nikhumbule ke xa sisithi minus okanye sisubtractor, thethi kubana siyasusa, anditsho? Nazo masisuse 3 ke. 1, 2, 3. Yabona ngoku ndiwasusile ama-apile amathathu. Njebe ke ndiwasusile ama-apile amathathu, ingaba ndishiyeke na ama-apile amangaphi? Masiwabale ke, yabona kushiyeke nje 2, 1, 2. Nantsi impendulo yethu ke ka-5 minus 3 bengu-2. Masijonge enye indlela esinothi senze u-5 minus 3. Indlela esinocinga ngayo i-subtraction ke yokuba xa siku-3 funeka sihambe kangakanani uba siyofika ku-5. In other words, xa sithetha ngamanye amagama sithi u-3 umkhulu kangakanani, umncinci kangakanani u-3 kuno-5. Songeze ntoni ukuthi siyofika ku-5 okanye ku-5 sithathe ntoni ukuthi siyofika ku-3. Uyabona ke ngoku nangama-apile am amayi-5. Wena ke ngoku ube nama-apile amathathu, uyawabona? Yabona ke ngoku xa sisina-3 sobabini, sina 1, 2, 3 kuwe, bekho 1, 2, 3 nam. Kushiyeke ngaphi ngoku kum apho benina-5 qala? Yabona kushiyeke 2. Iyafana ke loo nto ukuthi ujonge i-difference, umahluko, xa ujonge u-5 no-3. Siphinde sijonge enye indlela yokuthi senze i-subtraction. Masijonge ke i-number line lena siyiqhelileyo ke. Yakhumbula ke i-number line ingahamba idlule naku-0 iye kwanala manani mancinci kuno-0. Ezi numbers kuthiwa zii-negative numbers. Masenze ke i-number line yethu. Sawuthi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zawube ndiphela apho ku-7 ke. Yakhumbula ke xa sisenza i-subtraction, xa si-minusa, siya ekhohlo, anditsho siya e-left kwi-number line yethu. Anditsho, masiqale ke pha ku-5, apho ndibeke pha elachokoza pha ku-5. So tsiba ke ngoku kabini, sitsibe sithi 1, 2, 3, so tsiba kathathu. Yabona ke ngoku siphele ku-2. Njengoba besilindele u-5 minus 3 uzasinika u-2 ngoba siyasasusa u-3 ku-5. Yayibona? Nakwinumber line yethu ke iyahamba njalo safumana u-2. Enye indlela ke esinophinda sijonge u-5 minus 3. Mandiphinde ndizobe enye number line, ndiphinde ndikubonise enye indlela yokuthi sijonge u-5 minus 3. Nanga ke amanani am kwi-number line. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zawuphinda ndiphele apha ku-7. Sawuqala ke ngoku apha kwi-number line yethu sijonge ukubana singahamba njani apha kwi-number line. Uyabona ke ngoku nangu u-5, ibe nangu u-3. Nalichokoza ku-5, nalichokoza naku-3. Enye indlela esinophinda siyijonge ke njengoba benditshilo ukuba sijonge ubana u-3 ukude kangakanani ku-5, anditsho? Kuthiwa le nto siyijongayo ke yi-difference, anditsho ngumahluko ku-5 no-3. I-difference ke between u-5 no-3 ngumahluko xa sowujonga u-5 no-3. Umahluko ke esimbonayo phakathi ku-5 no-3 singayibona apha kwi-number line uba uhluke kangakanani u-5 ku-3. Xa siqale ku-3 ke funeka sitsibe kabini siyofika ku-5, anditsho? Yambona yena u-5 xa sizoba umgca sisuka ku-0, u-5 yena sihamba o-1 abayi-5 uyotsho ku-5. Kanti xa siya ku-3 sihamba o-1 abathathu. Thetha ukuba ke ngoku umahluko ophakathi ko-5 no-3 ngo-1 ababini, anditsho? Yabona ke ngoku sino-5 minus 3 sibe no-2. Yabona ndibonise indlela ezine yokuthi senze i-subtraction ke-5 minus 3. Ndifuna ke ndinibonise omnye umzekelo ukuthi sisebenzise ezi ndlela, mhlawumbi nezinye yokuthi senze i-subtraction. Singenza ke namanani amakhulu ngoku apha kwi-subtraction. Masiye phambili ke. Masithi ndino-7 minus 4. Mandithi ke ndineplanga ke elide kanga li-7 meters long, yabona? Sawuzoba ke imigca ke echaza ubana lide kangakanani eli planga. Nahamba yabona phela ku-7, thetha ukuba eli planga lam ke ngoku li-7 meters long. Ndiyathemba yayilandela le nto ndiyithethayo ke. Mamela ke.
Masawutsiba ke ngoku sisuka ku7 sisibe kanye. Sijonge uba siphela phi. Yabona sentsibile kanye ke kane ke ngoku. Ndewuphela pha ku3, yabona? Ke ngoku singafaka imigca ke kule ndawo sitsibe kuyo sibone ukubana le ndawo iphakathi ko7 nakule ndawo siphele kuyo xa sitsibe kane ingakanani kanye kanye. Yabona sijebe siphele ku3 ngoku. Siyazi ukuba indawo eshiyekileyo le singafakanga kuyo imigca u3. Niyayibona? Ilula ke le subtraction xa sijonga kanje ngoba yafana ngathi ubuqale nento enkulu waze ke ngoku wasusa indawo yayo. Uzawushiyeka nantoni ke ngoku xa sowususile loo ndawo? Yabona xa sisebenza ngeli planga babe sineplanga elide eyi7 meters saze sasika i4 meters. Sawushiyeka neplanga elincinci ke ngoku eli3 meters kuphela. Yabo. Masizobe ke amanani ethu kwelinye iplanga ndizonibonisa enye indlela. Yabona 1 2 3 4 5 6 7. Phinde ndanalo ke iplanga ke ngoku. Sawujonge ke ngoku ukubana iplanga elide i4 meters ingaba lingakanani apha kweli planga li7 meters lona. Yabona iplanga lam lokuqala i7 meters. Iplanga lam losibini ibe yi4 meters, siyebo? Nali ke iplanga lam elincinci, nali iplanga lam elikhulu. Funa sijonge ke ngoku ukuba eli planga lam lincinci neli planga lam likhulu lohluke kangakanani ma. Eli planga lam lide kangakanani na xa usojongisana neli lincinci. Yabona lo mgca wam ke ngoku ndisanomzoba. Uyandichazela ukuba eli planga lincinci lishota kangakanani na kuze libe lide njengeli planga lam likhulu. Ingaba songeze iplanga elingakanani ukude eli planga lam lincinci lifane neli lam likhulu. Yabona ke thetha uba nasongeze i3 meters phaa kulaa 4. Masiye phambili ke sijonge eminye imizekelo enoko ingathi inzima yona. Ndethemba ubana nisayilandela la subtraction ndithetha ngayo. I-subtraction ke ungenza nanjani na ngohlobo wena obona ngalo. Masijonge omnye umzekelo ke. Masithi sino17 minus 9. Ingaba ithini impendulo yam ke 17 minus 9? Singaphinda ke siqale kwezi siziqhelileyo, singabala ama-apile okanye ifruit okanye ibhola noma yintoni na. Zawuzoba ke ama-apile ama-17. Yabona 16 nanga ke ngoku la ma-apile am ndiwazobileyo may-17. Zawuthatha 9 ke ngoku mandithi kukho umntu andibele ama-apile am amayi-9. Ingaba mangaphi ngoku amashiyekileyo? Yabona sendiwasusile ke ama-apile amayi-9. Shiyeke ngaphi? 1 2 3 4 5 6 7 8. Yabona ke ngoku thetha ukubana ndishiyekele ngama-apile amayi-8. Uyayibona? Lena indlela ke yokuba sizobe ibhola okanye ifruit thetha ukubana izasithatha ixesha elide kakhulu ngoba xa usocinga uba mhlawumbi sinama-apile ama-100 iza kuthatha ixesha elingakanani yokuthi siwazobe onke. Funa undibonisa ke nakwinumber line ukuba singayenza njani le ngxaki ye-subtraction ngendlela elula engasusithetha ixesha elide tu. Mandizobe ke inumber line yethu ndizawuqala phaa ko-18. Zawubhala ke iinumber zam. Yabona ke amanani am apha kwinumber line aqala phaa ku-9 apho sisidinga khona. Apha ku-8, uright no-8, njalo njalo. Singawudlula ke kwinumber line siyophela nako-0, kodwa mzawuphela nje apha ku-7. Masiqale ke ku-17 njengoba siqhelile. Sawutsiba kayi-9 ke ngoku. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Uyabona njengoba besisilindele siphele phaa ku-8 apho besesitshile ukuba u17 minus 9 uzasinika u8. Khumbule ke i-subtraction asiyi-right xa sisenza i-subtraction, siya e-left ekhohlo. Siyamazi ke ngoku u17 minus 9 usinika u8, yabo. Funeka ke kuze uyiqhele i-subtraction nawe uzilolonge umane uzikhumbuza ukuthi isebenza njani i-subtraction. Sesimazi ke ngoku ukubana xa sithe 17 minus 8 funeke sifumane u9, anditsho? Xa sesijonga u8 minus 9 usinika u17, anditsho? Thetha ukuba ke ngoku xa sesisithi 17 minus 9 njebe sifumana 8. Xa siphinde sathi 17 minus 8 funeka sifumane u9, yabo? Yayazi ke i-subtraction isebenza nango-reverse kanjalo. Yindlela le elula yokuthi uyitshekishe uzijonge ukuba i-right nale nto uyenzayo. Uyakhumbula mos xa usojonge lo 9 waze wadibanisa nala 8 ufuneka ufumane u17 ngoba kule 17 uthetha ukubana ususa u9 ufuneka ushiyeke no8.
Iyacaca ke ngoku ukuba u-17 minus 9 nje besinika u-8 udibene no-17 minus 8 phinda dibana no-8 plus 9. Isebenza njalo ke i-subtraction kwaye ihamba ibambene izandla ne-addition, anditsho? Uzawude ke ekuhambeni kwexesha ukwazi uyenza i-subtraction ne-addition ezinye ke apha entlokweni kungafunekanga uzobe ibhola okanye i-number line njalo njalo. Yabona ke masiye phambili ke sijonge ubana singaphinde senze ntoni kwi-subtraction ke ngoku. Nanku omnye umzekelo wam, mandithi ndino-13 ndifuna umayinusa u-5. Singaphinde sisebenzise ke i-number line okanye sisebenzise ibhola. Benditshilo nathi ibhola alocebo elihle ngoba zithatha ixesha elide. Sawuya ke kwi-number line yethu. Masibhale ke amanani kwi-number line yethu. Singaphela ke phaa ku-14 kwi-number line. Sawuzoba ke sizobe siyophela phaa u-5 okanye ku-4 apho sidinga khona. Sawuphela ke mna ke apha ku-5 ngoba sidinga nje uba siqale apho ku-5 ukuze sibale. Njengoba siqhelile ke sawuqala phaa ku-13. Ngoku seniqhelile mos le nto ye-subtraction yenumber apho kwi-number line. So uyazi ke ngokuba ndizawutsiba kangaphi kwi-number line. Ndilandele ke. Sawutsiba sithi 1, 2, 3, 4, 5. Yabona ndiphele ku-8. Thetha ukuba impendulo yam ka-13 minus 5 ngu-8, anditsho? Ungaphinda ke uyijonge ke le ngxaki. Ungaphinda uqale phaa ku-5, yabo? Ujonge ke ngoku xa unokongeza u-8 ungabuza uphela phi. Masiqale phaa ku-5 ke. Khumbule ngoku siyongeza, thetha uba sawuye right ke ngoku. Bona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yabona siphinde saphela ku-13. Xa sithe 5 plus 8. Ihamba njalo ke i-subtraction ngoba xa ujonge u-13 minus 5 ufumana 8. Yasichaza ke ngoku xa uthatha lo 8 umdibanise no-5 funekile ufumane u-13. Yabona ke ngoku ilula nokwana i-subtraction xa usoyijonge kanje. Ukhumbule ukuba u-5 plus 8 no-13 minus 8 no-8 plus 5 zonke zidibene ngenxa yobana sisebenza ngo-13 minus 5 waze wasinika u-8. Ihamba kanje ke yonke i-subtraction. Enkosi kakhulu ngondimamela.